Eine dunkle Ernte. What the hell? Keeper! Get away from them, you son of a bitch! Aluit, what happened here? The Keeper found us. His hunters, they were everywhere. Protect the priestess. You must stop them before they destroy the portal. It is our last hope. Help me! Help me! Save my people. Jen, stay here. Look after Aluit. I'll find us a way out. Be careful, Tommy. I don't want to lose you again. Ja, pass auf, sie bleibt do, gell? Un ich renn a bissel erf do. Hallo, Freunde! Geht her do. Do spielt die Musik. Ja, ich seh schon, nimmt die ganze Sache a bissel Fahrt auf. Oh, jetzt. Hurry, this way, brother. Pass auf, wieder mal eine kleine Spende, gell? Trottel. War einfach net dei Tag. Jetzt kann ich ehrlich gesagt a bissel Energie vertragen, gell? Bevor ich mich wieder auf die Latten haue. Ja, so mehr. Einfach zusammengeschossen. Das war der Höllenköter. Oh shit, there's more of those huge things. Scheiße. Schon wieder so ein großer. Warte mal. Der braucht die Pflanzengeschütz. Gut, du störst nicht. Scheiße, das war's schon. Dort hat die Latschen gehaut. Also, natürlich. Sei depperter Zwilling. zum Hintern weckt. Oida. Was ist da? Da gibt's Schweine. Wo? Bastards! I'll kill you all! Human, you have my gratitude. I had not realized how much of a nuisance the Hidden were becoming. It is fortunate that your efforts forced me to take notice. Where have you taken her? Ah, yes, the female. You are surprisingly focused. By now you must realize there is no way out. No way but to join me. Don't you hurt her! Ja, da muss ich sagen, die Chen haben se widder entführt. Die bleede Kuh. Der wir widder noi reisen. Okay, Leit. Wir nemmen die Verfolgung auf. Tommy, help me! Sie fliegt da draußen. Chen, I'm coming for you! Autobahn. Ja, is Käferlein, wie schaut's denn aus? Also. Ich glaab, ich hab schon genug. Mit der Saugen. Hab ich nötig? Okay. Freunde, ich komme. Bitte rein. Ja, ich glaab, die beste Taktik war's nix. Wahnsinn, schlimm. Pass auf, kemmen wir von da. Das ramm ich net ab, weil ich voll bin. Jetzt bin ich Ebene 2. Ich möcht noch nie, Ebene 1. Ach so, wart einmal. Ich vermute mal, so ist es gedacht. Wahrscheinlich unter Beschuss, oder? Man, so dark in here. I'm doomed. Er meckert. Gibt do was zu meckern? Oh, wieder mit. Pass auf, ein Sicherheitssystem. Wo is de Ballermann? A human ward surrendered. Pass auf, Energy. Gibt genau richtig. Genau wie Munition, gell? Saugen? Nein. Aha. Wieder mol die Nummer mit den Eiern. Die Nummer mit den Eiern und den geilen Löchern, schön. Pfui Deiwi. Pass auf, do is zumindest zu, gell? You are a very persistent ant. Get out of my head! Der hat mir gut gefällt. Geht das auf? Nein. Ja, da hört die los. Und? Ja, Schicht im Schacht. Wart emol. Ja, drunter. Wart amal. Jetzt weiter fort. This'll make a mess. Ey, schau des an. En Riesenballermann. Granaten. Oh, I'll never get used to that. So, wie schaut do aus? Ein Mistkäfer. Do hätt ma e bissel Energie, gell? Die ma nötig haben. Hey, Kumpel, du snapperst nimmer. Und volle Heilung.